Koktisal horo Bamutia outpost ni police Taltula amchaio vehicle checking khlaiwi tongmani jorao TR01 BB 0397 marini khungsa malkhung bisingo naitugwi manjakha 175 cough syrup bottle. Hatio abono hatidor 1 lakh rangmari hai wngkano. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak khoroksa malkhung driver no arrest khlaikha Bamutia outpost ni police. পিন করে আপনি রেখা দিয়ে, বুঝেন নি? পকেটে। বড় বড়। Haino hai fake mungni manwi naitukmani go kaham manmari mankha Bamutia thanani police. Abo hai kheno sai mankha, Koktisal horo Bamutia ni simi Taltula phaising thanglaisu khlaimani lahoro salbrumni hai kheno vehicle checking khlaimani jorao TR01 BB 0397 marini khungsa malkhungno Bamutia outpost thanani police kasumani koktwma. Aboni yagulo a malkhung bisingni naitugwi manjakha 175 cough syrup bottle. Abo hai kheno patimungo kwrwngjak malkhung driver no arrest khlaikha police. Abo hai kheno sai mankha, hatio aboni hatidor 1 lakh rangmari hai wngkano hwnwi. Asalo vehicle checking khlaimani jorao manjakha Lephunga thanani OC Rajkumar Jamatia, Bamutia Police Outpost OC Pritam Chakma, SI Nirpenjoy Jamatia no khobwi tei kubun police bahini rok. Asalni patimungno twiwi o kokno sakha Mohanpurni SDPO Ashish Das. আজ সন্ধ্যাবেলায় বামুটিয়া আউটপোস্টের অন্তর্গত তালতলা টু বামুটিয়া রোডে ভেহিকেল চেকিং করার সময় একটি অমনি ভ্যানকে আটকানো হয়। এই আটকানোর পর যে ড্রাইভারকে জিজ্ঞাসাবাদের পর এটার মধ্যে থেকে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেম ছিল। তারপর এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট এবং ইন্ডিপেন্ডেন্ট উইটনেসের সামনে চেক করে, সার্চ করে, তারপর 175 বোতল Ascof cough syrup আমরা রিকভার করি এবং এনডিপিএস যে গাইডলাইন, গাইডলাইন অনুসারে এগুলিকে সিজ করি। হ্যাঁ, এই বিষয়ে একজনকে, যে গাড়ির চালক, ওনাকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে। Proper procedure follow করে। Paithago malkhungni driver ni mungwi NDPS Act kerongo mamla yago nahorwi malkhung tei Ascof no seize khlaiwi twlangjakha thanao. Abo hai kheno patimung bai tei kebo de kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak police. তুই একটা লস নালে কথা বুঝতে। Bureau Report, Chini Khorang.